Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg, tsoom niam cov txiv thiab tsoom fan sawv daws. Hnub no los kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab muaj lub caij nyoog rov qab los mus npaj tau zaj dab neeg Tuam Leej Kuab. Nyob li ntu no los kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog, yog ib ntu uas txaus ntshai kawg nkaus. Es yog li no nej tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej txhua txhua leej txhua tus ho ua lub siab ntev los nrog kuv, es peb soj qab mloog ua ke nyob li zaj no mus li ib nyuag pliag tom ntej no. Nyob rau tag kis ntawd thaum lawv noj tshais tag nrho, ces Tuam Leej Kuab txawm hais rau tus toj xeem Nplog hais tias, Ob kwv tij lauj, xav tias peb yuav tuaj pw li ob peb hmo no, tiam sis ua cas tau ntev niaj ntau xyoo mam li rov qab tuaj txog, ua cas lub roob Phu Dam Phauj no yuav mus txias ua luaj, thiab yuav mus muaj tej yam uas txawv ua luaj li lawm. Yog li no tej zaum peb yuav tsis pw lawm. Noj tshais tag lawm peb sawv daws nyias kav tsij npaj nyias nra, tej zaum peb yuav rov qub yeej cum, peb yuav sua roj sua hneev, peb yuav rov qab lawm xwb. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no, ces kuj ua rau tus toj xeem Nplog ntxhov siab kawg nkaus li. Tus toj xeem Nplog thiaj li co hau nto thiab hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ab kwv tij, twb pom xeeb tuaj ib zaug lawm, kuv xav mas txawm zoo li cas los peb txiav txim siab es pw ib hmos ntxiv tso. Vim ua ntej thaum peb yuav tuaj no, kuv twb tau cog lus rau kuv yawm txiv uas yog nrog lawv ua nom ua tswv nyob rau sab Mus Loob teb pem hais tias, kuv tuaj zaum no mas kuv yuav tuaj yos li plaub tsib hmos, thiab yuav tua kom tau li ob tug mos lwj es kub zoo zoo nkauj, es txiav ob lub taub hau coj mus rau kuv yawm txiv dai rau hauv vaj hauv tsev tau saib, thiab tos tej nom tej tswv tos tej qhua tuaj no. Yog tias tau ib tug mos lwj li no xwb, mas ntshe kuv yuav ua tsis raws li tej lus cog lawm. Yog kuv rov qab mus, mas ntshe kuv poj niam wb yuav ua cas txaj muag rau wb yawm txiv. Phooj ywg, txawm zoo li cas los peb twb tuaj lawm. Yog li no peb niam siab qhi nyob thiab peb ua siab ntev pw ib hmos ntxiv tso. Yog tias peb pw hmo no tshwm rau tag kis tsis muaj dab tsi, thiab yog tua tsis tau mos lwj lawm, peb mam li txiav txim siab mus tsev. Es kuv thov koj ua tib zoo xav, thiab kuv thov koj ho xam pom ntawm kuv thiab, es peb rov qab niam siab pw ib hmos ntxiv tso los. Tuam Leej Kuab xav ib nyuag pliag, Tuam Leej Kuab txawm hais rau tus phooj ywg Nplog uas yog tus toj xeem nyob rau sab Kav Xis ntawd hais tias, Ua li no los tau kawg los mas kwv tij, tsis ua li cas. Peb pw ib hmos ntxiv los yeej tau kawg, tiam sis nag hmo peb sawv daws twb paub hais tias muaj tej yam xwm dab tsi txawv txawv lawm, mas hmo no nej txhua txhua tus yuav tsum yuav kuv lus, thiab hmo no nej txhua txhua tus yuav tsum tau ceev faj tshaj qhov qub nag hmo lawm na. Ces nyob rau hnub ntawd sawv daws mas yeej so ib hnub thiab kho sawv daws tej phom kom zoo zoo, thiab tso dab ntub kom tuab tuab es ib chim tsaus ntuj thiaj li nyob tau thiab tsis tsaug zog. Sawv daws mas pw cuag nkaus li dab tsi xwb. Tiam sis Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog, nkawd yog ob tug neeg paub tab lawm, thiab tsis tas li ntawd los nkawd kuj yog ob tug laus, ces nkawd yeej tsis tsaug zog li. Nyob rau hnub ntawd ces Tuam Leej Kuab yeej fiab ncau ib hnub nkaus txog ntua rau yav uas hnub pib qaij. Tuam Leej Kuab fiab tau ib pob tawb tib co nyuj ncau, muaj txog li plaub tsib caug tus, cov uas tej tug luaj nkaus li tus poj qaib ntawd ntag, muab tso tau ib pawg mas txij nkaus li chaw ncau, sib tshooj pes daws, tib co nyuj ncau khov khov xwb. Tus toj xeem Nplog thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ob kwv tij, ua cas hnub no koj tsis so thiab tsis pw kom txaus? Cas hnub no koj pheej fiab cov niag nyuj ncau ko ib hnub nkaus, es yog koj fiab coj los ua dab tsi? Nyob rau pem tej hav zoov no peb twb tsis muaj chaw siv, thiab tsis muaj me nyuam yaus coj los ua si, es cas koj pheej fiab kov tej ko ib hnub li? Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus toj xeem Nplog hais tias, Ob, koj tsis tau paub los? Ntawm no yog peb Hmoob kev cai thiab peb tej txuj xwb. Kuv lam muab fiab cia tsam ib chim tsaus ntuj es peb ho tau siv xwb os. Yog hais tias koj tsis paub no ib tsam tsaus ntuj koj yeej yuav tsum paub xwb los mas. Tuam Leej Kuab tsuas teb li no rau tus phooj ywg Nplog xwb. Ces thaum hnub pib qaij kiag ntawd, txawm hnov tej nyaj liab cum quaj kau xiv nqiab sib sau ua npoj, thiab dhia mas tej hav xyoob hav ntoo mas nrov nqaj to, hnov tej nas noog ya mas quaj qig qag qhov txhia chaw, twb pib los mus nrhiav lub chaw pw lawm. Thaum ntawd Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau lawv yim leej uas yog plaub tug Hmoob thiab plaub tug Nplog nyob rau ntawm chaw pw ntawd hais tias, Yuav tsaus ntuj lawm, ib pliag saum no noj hmo, nej nyob twj ywm rau hauv lub chaw no, txwv npluav tsis pub nej tawm mus rau sab nraud na. Yog hais tias nej pab no leej twg tseem tawm mus rau nraud thiab, tej zaum yuav tsis zoo yuav na. Hais li no rau nej, nyias yeej meem ceev nyias faj kom zoo zoo, thiab kho nej cov phom kom zoo. Hais li no rau nej xwb, tej zaum nej yeej paub lawm. Thiab yog thaum twg muaj xwm dab tsi, mas nej qhib kiag lub pob tawb no ntag na. Thaum nej qhib lub pob tawb no lawm, mas nej txhob lam mus nyob pem lub ncauj pob tawb no thaiv os, nej tuaj nram qab nej mam li qhib na, ces nej yuav tau luag lawm, yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai ntxiv. Tej zaum kuv thiab tus phooj ywg Toj Xeem Nplog no, wb yuav rov qab mus zov lub poov tod. Tag kis pom kev mas wb mam li rov qab los na. Ib tsam yog tias nej pab no leej twg tseem lawv qab tuaj thiab, wb tua pov tseg kiag lawm xwb ntag. Thaum Tuam Leej Kuab xov lus li no rau lawv cov nyob ntawm chaw tag, ces Tuam Leej Kuab thiab tus phooj ywg Nplog nkawd ob leeg thiaj li nqa kiag nkawd ob rab phom khov kho, thiaj li qhib plho lub nkuaj ntawd thiab tawm plaws rau sab nraud. Tuam Leej Kuab thiaj li ua ntej liag, ho tus Toj Xeem Nplog thiaj li lawv qab loo. Nkawd thiaj li ua ke ceev nrooj mus txog ntua rau pem tom vos hav loj, puag tom lub poov tod. Ua cas nkawd mus tshwm plaws xwb, tej npua teb thiab tej dais tej sai mas khiav ua nws hav xyoob mas nrov nqaj to lawm. Tej tsiaj uas los ntxov ntxov ces twb los haus poov ua ntej thaum hnub yuav poob ntawd lawm. Tuam Leej Kuab nkawd mus txog ntua rau ntawm lub poov ntawm tsob ntoo uas nkawd yuav nce mus rau saum lub lawj, ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov nws ib ce mas xob vog ntag, plaub hau mas rhais pes nrheev, pob qav kaws mas sawv zom zaws, hnov nkag zws ti nkaus puag saum tej tawv taub hau. Thaum ntawd ces Tuam Leej Kuab hnov tau hais tias zoo nkaus li yog muaj ib nkawm qhov muag nyob rau ib cheeb tsam ntawd mas ntshiab ntsoov nkawd xwb ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus Toj Xeem Nplog hais tias, Mus, kav tsij mus, nce tsuag tsuag mus rau saum tsob ntoo, tam sim no tsis tau lawm. Tus Toj Xeem Nplog thiaj li nce loo ua ntej, Tuam Leej Kuab thiaj li lawv qab liag, nkawd nyuam qhuav nce mus txog ntua rau saud zaum tus chaw xwb, ua cas txawm siv tua kiag ib phom puag tom nag hmo nkawd hnov tua thawj thawj phom tod tuaj lawm. Xa tib teb ua nws hav mas yeem lug, ua rau tej nas tej noog mas quaj qeeg nqho qhov txhia chaw. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus Toj Xeem Nplog hais tias, Ub, Xiaus, wb yuav tsum tau ceev faj na. Cas wb nyuam qhuav tuaj nce zaum kiag tus chaw saum no xwb, lawv txawm siv tua kiag ib phom puag tom chaw nyob chaw pw tod tuaj lawm. Mas yeej yuav tsum tsis yog cov nyob rau tom chaw tod tua tuaj li, yuav tsum yog tib txoj xwm ib yam li nag hmo lawm xwb ntag. Mas kav tsij kho wb ob rab phom kom zoo na. Mas thaum lub caij ntawd lub hnub twb poob puag tim npoo ntuj, tsuas pom qab ntuj liab ploog lawm xwb, nyob rau hauv hav zoov loj hav zoov nuj txeeg, ces twb tsaus nyos ho txias zias lawm ntag. Zoo nkaus li txawm siv hnov tej npua teb mas sib tog quaj ib awg zib zeb puag tom tej hav xyoob hmab tsaus tsaus tuaj, zoo nkaus li tej tsiaj twb yuav rov qab los nqis poov dua. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus Toj Xeem Nplog hais tias, Ib pliag saum no na, txawm muaj tus tsiaj dab tsi los los koj txhob tua lawm, cia kuv mam li tua xwb, vim kuv rab phom muaj khoom zoo nyob rau hauv lawm, ces cia kuv ua tus tua qhib nees ua ntej hmo no. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no tag nrho xwb, ua cas txawm sim hnov Tuam Leej Kuab peb tug nyuj nyob rau hauv nws lub txwm nti dhia khib khib khauj khauj npaum nkaus li co peb lub noob kws hauv tuaj lawm ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li mloog zoj ua cas nws ib ce rov qab xob vog, pob qav kaws mas sawv rhais pes nrheev ho nkag zws ti nkaus puag saum tej pob ntseg tej taub hau. Tuam Leej Kuab thiaj li xam kiag ib puag ncig tej qhov muag pom uas ncig lub poov ntawd tag nrho, tsis muaj ib yam dab tsi nti thiab co li, txhua yam mas nyob tus ywb yees xwb. Thaum Tuam Leej Kuab xam ib puag ncig thoob plaws ib cheeb tsam ntawm qhov muag pom uas tsaus nyos ntawd, ua cas Tuam Leej Kuab txawm hnov tau hais tias rov qab muaj ib nkawg qhov muag mas ntsia ntsoov Tuam Leej Kuab nkawd zaum rau saum lub lawj saud. Tuam Leej Kuab thiaj li xav zoj hais tias, Ub, tsis tau lawm lauj, tej zaum muaj ib yam dab tsi tab tom ntsia ntsoov wb lawm ntag, thiaj li ua rau kuv ib ce mas xob npaum li no. Tuam Leej Kuab mam li rov qab ua twb zoo xam ntawm Tuam Leej Kuab xub ntiag ntawd rau tod muaj ib koog zoov tsaus tsawv. Ntsia rau tod no ua cas pom ib qho dab tsi tsaus nyos luaj nkaus li lub mej loo, tib co tib co, zoo nkaus li nplawm nplawm yoov thiab nplawm nplawm tej yoov qaib tej ntag, cia li rov qab nyob tus yees thiab txhav qhi li qhov qub lawm. Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hais tias, Yog qhov ntawd lawm ntag lauj. Qhov uas kuv hnov tau tias dab tsi pheej ntsia ntsoov wb, ces yog thooj dub nciab uas nyob rau tom koog zoov tod lawm ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li nqa loo nws rab phom hmoob tsom qos qoos rau, nyem tib teg nrov poob nkig nkuav tag nrho xwb. Ua cas ya loo tib tug tsov txaij mas loj tsis loj tom koog zoov tod tuaj xa tib teg ua nws. Koog zoov ntawd mas faib hlo ho tawg plho nplooj ntsuab mas zeeg ntshaw. Tus tsov txaij ntawd mas ya loo tib tug mas loj tsis loj, luaj nkaus li cov phaw nyuj ntug ntug ib lawm ntag, tib tug txaij zees tuaj tib teg khawm nkaus hauv Tuam Leej Kuab nkawd lub qab lawj kiag dai lias hauv lawm ntag. Mas khawb kib kib kaug kaug ho quaj nrov mlaug ho tib tug mas kaus daj rhuv, kaus hniav luaj nkaus li txha kws daj li tej laus hais, caj ntswm mas luaj nkaus li ko taus. Ob lub qhov muag mas nrug muaj nkaus li ib dos ntau ho loj nkaus li ob lub tais vuas. Tib lub taub hau mas luaj nkaus li lub mej loos ho pob ntseg mas luaj nkaus li ib xib nrhab ntag. Tib tug tsov mas loj tsis loj lauj. Dai lias hauv Tuam Leej Kuab thiaj li ntsiab nkaus tus phooj ywg nplog rab phom los twb nkaus ntawm ib kis ntoo khoob ntawd rau hauv, tsom kiag ncaj ncaj rau tus tsov lub pob ntseg, qe ntsej xa tib teg nkig nkuav ntxiv, ua nws tus tsov tso plhuav tes poob nrov poog ua nws zooj nyoos rau hauv qab ntoo ua av mas zeeg ntshaw, ua rau tsob ntoo ntawd mas co qig txoog xwb. Tus tsov dhia tib tug daj rhuv ua nws tib teg ploj ntais rau tom ib koog xyoob hmab. Ces Tuam Leej Kuab tswm tsuag tsuag nws rab phom tag nrho, no tus tsov nyooj lawm ob peb suab xwb, ua cas cia li ntsiag to tod tuaj lawm. Thaum ntawd mas twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntsia tsis pom dab tsi li lawm. Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem nplog nkawd thiaj li thau kiag nkawd ob lub teeb zij pees coj los taws kiag ntsa thuav mus rau tom koog zoov tod. Txais loo tib nkawg qhov muag mas liab ploog npaum nkaus li cov ncaig nyob rau hauv qhov cub, ho nrug li ib dos ntau. Tuam Leej Kuab rov qab nqa loo nws rab phom Hmoob rau ua cas ob lub qhov muag ciaj liab ploog tod cia li ploj ntais tam sim ntawd lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li muab nws rab phom ib kiag cia ntawm nws ib sab ntawd qhib plho Tuam Leej Kuab lub txwm, thau kiag tus nyuj tooj daj los txog ntua txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, tshuab tsa kiag tus nyuj tooj daj, ya nrov loos liab ploog xa tib teg koog ntawd ua nws tawg plho ho hnov nplooj mas zeeg ntshaw, hnov suab tsov mas quaj nyooj laws, npaum nkaus li ib tug phaw nyuj thiab ib tug txiv tsov tab tom sib mos ntawm koog zoov ntawd mas ua nws nrov nqaj to ho muaj ceem tsis muaj ceem mas xa nplooj mas zeeg ntshaw ho nrov kib kib kooj kooj tsis tsis tsuag tsuag tod, ua nws ntog lam nrov xuav ntawd rau nram kwj ha. Ces txawm hnov suab tsov quaj ob suab nrov nrov nram tuaj, ua cas txawm cia li ntsiag to, txhua yam rov qab tus ywj yees li qhov qub lawm. Tuam Leej Kuab txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas ntsiag to lawm ne, ntshe tsis qoos xwm pob. Tuam Leej Kuab nyuam qhuav xav kiag tau li no xwb, ua cas txawm sim pom kiag taws ib teg tsau ciaj lam lug nce tom lub hav tod los lawm ntag. Tuam Leej Kuab nqa loo nws rab phom npaj tos thiab hais rau tus phooj ywg nplog hais tias, Koj tsij npaj koj rab phom kom qoos na, ib pliag thaum no kuv hais tias tua ces wb ob leeg thooj txhij kiag rau lawm xwb ntag. Tus no mas rov qab yog tus nag hmo kiag lawm ntag na. Tuam Leej Kuab nkawd nqa loo nkawd ob rab phom Hmoob npaj qos qoos tos, ua cas taws tes tsau ntawd ciaj lam lug los tshwm plaws, ho yog ib tug txiv neej yawg Hmoob loj siab ntshua kho kho, coj npab tes taw mas ntug ntoob, tib tug taws liab xwb, hnav tib lub hauv paus ris khaub khaub hlab, yeej tsis hnav tsho li, hauv siab mas tuaj plaub dub nciab, tib tug txiv neej yawg Hmoob loj khov kho ntag, thaj tsam li ntawm nra neeg 30 xyoo ntawd. Thaum tus tib neeg dab neeg ntawd los tshwm plaws, ces txawm hais kiag rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, tij laug, puas tas neb tso neb tus daiv ya tuaj plev kuv no, tiam sis kuv muab ntes tau ntawm no lawm, es neb yuav kom kuv nqa tuaj rau neb saum ko los neb mam li los nqa hauv no na? Txawm hais tib tug mas txawv tsis txawv ho, lub niag suab mas laus ntxhawv ho txhaws qa rhib li no tag nrho. Tuam Leej Kuab thiaj li xav zoj hais tias, Ua, ua cas tus neeg no yuav mus hais ib co lus txawv tag npaum li ntawd? Tej zaum tus neeg no ib nrab neeg ib nrab tsov lawm ntag. Kuv sim teb nws seb. Tuam Leej Kuab thiaj li teb ntua hais tias, Koj muab kuv tus daiv daj ko tso rau tim ntug poov tim ko, ib pliag kuv mam li los nqa os. Thaum no tus tib neeg los yog tus dab neeg uas nyob rau ntawm ntug poov sab tid thiaj li muab Tuam Leej Kuab tus nyuj tooj daj tso plhuav nrov paum rau ntawm ntug poov. Ces Tuam Leej Kuab nyuam qhuav tib ntsais muag xwb ua cas tus neeg ntawd txawm cia li ploj ntais thiab yaj ntshis tam sim ntawd. Ces Tuam Leej Kuab xam qhov twg los ua cas txhua yam mas nyob ntsiag to thiab tsaus nti xwb tsis pom dab tsi li lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li nug nws tus phooj ywg nplog hais tias, Xiauj, puas tas no koj puas pom tus tib neeg ntawd ploj rau twg lawm? Ua cas kuv nyuam qhuav tib ntsais muag xwb, tus neeg ntawd yuav mus nrawm ua luaj txawm siv yaj ntshis lawm. Tus phooj ywg nplog thiaj li teb rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub xiauj, kuv yeej tsis pom dab tsi li as, kuv tsuas hnov koj tham ntsia ntsoov rau tim ntug poob tid xwb, es yog koj pom dab tsi tiag mas? Thaum no Tuam Leej Kuab lub ncauj tsis hais lub siab xav zoj hais tias, Ub, tus dab no yog ib tug dab uas loj thiab heev lawm na. Kawg hais tias yog cov neeg dog dig yeej ntsia tsis pom li lawm, yuav tsum yog cov neeg txawj khawv koob li peb cov no mas thiaj li pom lawm xwb. Mas tus dab no yog ib tug dab uas phom sij heev li. Tuam Leej Kuab thiaj li teb rau tus phooj ywg nplog hais tias, Ub, puag ta no mas kuv pom ib tug hluas thaj tsam li 30 xyoo mas los sawv rau sab tid lawm, kuv thiaj li nrog nws tham xwb es koj tsis pom los? Tus phooj ywg nplog thiaj li teb hais tias, Kuv tsis pom li as. Kuv tsuas pom mas koj tham ntsia ntsoov rau ntawm ntug poob sab tid tiam sis kuv ntsia mas tib co nroj tsuag xwb, tib co kab tsiaj los mus hauv poob xwb es tsis pom dab tsi li. Es koj pom ib tug neeg los? Tuam Leej Kuab txawm teb hais tias, Yog kawg. Tiam sis Tuam Leej Kuab kuj tsis xav hais ntau, tsam tus phooj ywg nplog haj yam ntshai tuaj, vim thaum ntawd mas tus phooj ywg nplog ib ce mas tshee hnyo lawm xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus phooj ywg nplog hais tias, Kav liam puas chawj, wb txhob tham ntxiv lawm, nyob twj ywm mloog seb puas hnov suab sab dab tsi tso, thiab tsis tas li ntawd los koj txhob tsaug zog kiag nawb. Ces Tuam Leej Kuab nkawd txawm nyob twj ywm rau saum lub lawj saud thiab yeej tsis kab teeb li lawm, nyob tsaus nti thiab mloog seb puas hnov dab tsi nrov tom tej tuaj lawm xwb ntag. Lub sij hawm Tuam Leej Kuab nkawd twb nyob dhau los mus ntev loo, thaum ntawd ntshe twb txog ntua rau yav ib tag hmo uas no no thiab txias txias tas zog, tsuas hnov tej hav zoov cua tuaj mas txias zias, tej ntsis xyoob ntsis ntoo mas co nrov xuav, hnov tej suab plis koos kaim thiab plas taub laub mas quaj txias to puag tom tej tuaj. Ua cas Tuam Leej Kuab nkawd mloog mloog ntsiag to tsis hnov suab sab li lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus toj xeem nplog hais tias, Ub xiauj, ua cas ib tag hmo li no tsis pom ib tug tsiaj los li lawm, thiab tsis tas li ntawd los ua cas ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi li. Ntshai rwg hais tias tsam ib ntsis cov nyob rau puag tom chaw tod ho lam ntsib xwm dab tsi lawm xwb lauj. Thaum Tuam Leej Kuab hais li no tag ces tus phooj ywg nplog txawm teb tib tug tshee hna rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, tam sim no ces hu wb ob txoj sia kom dim es khiav rov qab mus txog tsev lawm xwb, ho cov nyob rau tom chaw tod ces yuav zoo li cas los kav liam puas chawj los. Ua cas kuv yuav xav yuam kev loj ua luaj li lawm. Nruab hnub mas zoo li ntuj dav, kuv txawm xav hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi txaus ntshai lawm no, tiam sis ua cas tsaus ntuj zus, lub siab mas tshee hnyo tuaj lawm xwb, zoo nkaus li cuag log cam npog qhov muag tsis pom dab tsi li lawm, thiab muaj tej xwm txheej zoo nkaus li puas tas, mas cas zoo nkaus li ua rau kuv ntshai ua luaj li lawm. Es xyov wb yuav ua li cas nyob tid hmo no ib hmos li lauj, thiab xyov cov nyob rau tom chaw xyov tsam no zoo li cas li lawm. Ntshe lawv tuag tag lawm los xyov lawv tseem nyob, los xyov puas yuav muaj xwm txheej dab tsi rau lawv li. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus toj xeem nplog hais tias, Siab loj, thiab koj los hais lus kom zoo me ntsis, txhob ntshai. Kuv twb npaj cov ncau puas tas koj pom kuv fiab fiab ntawd tso rau tod tiv thaiv lawv lawm, ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Tseem ceeb ces yog lawv txhob tawm lub nkuaj ntawd mus rau sab nraud xwb, ces yeej tsis muaj dab tsi los ua tau li cas rau lawv lawm. Tej zaum ua siab loj thiab txhob txhawj, rau qhov twb ntsiag to tsis hnov suab sab dab tsi li. Ces ua cas Tuam Leej Kuab nkawd nyuam qhuav sib tham li no tag xwb, txawm sim hnov tua tib phom ua nws hav mas yeem lug puag tom lub chaw pw tuaj lawm. Thaum lub sij hawm ntawd kiag xwb, nyob rau puag tom lub chaw pw uas plaub leeg kwv tij Hmoob thiab plaub leeg kwv tij Nplog uas yog lawv yim leej nyob rau tom chaw tom no, ua cas muaj ob tug, ib tug yog Hmoob ho ib tug yog Nplog. Cov mas yeej tsis pom dab tsi li, tiam sis ua cas nkawd pom mas muaj ob lub qhov muag ciaj liab ploog nyob tsis deb kiag ntawm lawv lub chaw pw ntawd li ib lub ntsis ntoo nrad tuaj, mas ob lub qhov muag ntawd mas ntsia ntsoov tuaj rau pem lawv pem no xwb. Ces tus Hmoob thiab tus Nplog thiaj li hais kiag rau sawv daws hais tias, Nej ntsia nrad seb, nej puas pom li wb pom? Ua cas cov nplaim taws pem no ntsa ntsa wb pom nrad mas yog ob nkawg qhov muag liab ploog nrad tuaj lawm, ntsia ntsoov peb ntag, tsis qoos xwm lauj. Peb cia li tso ntua tua kiag ob nkawg qhov muag liab ploog nrad seb yog dab tsi. Thaum ob tug uas yog tus Hmoob thiab tus Nplog hais li no, ces cov xam npaum li cas los ua cas tsis pom li. Qhov tseeb tiag lawm tus Hmoob thiab tus Nplog ntawd los nkawd kuj yog ob tug uas txawj me ntsis khawv koob dog dig, hais txog tej khawv koob yos hav zoov me ntsis me ntsis, ces nkawd tej dab khawv koob qhib nkawd qhov muag, nkawd thiaj li pom xwb. Ho dua li cov uas tsis txawj es yog tes dawb tes npliag ntawd, Ces lawv yeej xam tsis pom thiab ntsia tsis pom li no na. Ces tus Hmoob thiab tus Nplog uas pom ob nkawg qhov muag ciaj liab ploog nrad tuaj, thiaj li nqa loo nkawd ob rab phom Hmoob tsom qos qoos rau. Nkawd thiaj li hais kiag rau sawv daws hais tias, Nej saib wb tua na, wb tsis ntua rau nram qhov nrad ntag, nej ntsia wb tua seb puas pom dab tsi khiav thiab seb puas muaj dab tsi nrov. Nkawd thiaj li tsom nkawd ob rab phom Hmoob qos qoos mus rau nrad. Thooj txhij nyem tib teb ua nws ob rab phom Hmoob ntawd nrov nkig nkuav, ua nws ncho pa lug au niab tam sim ntawd tag nrho, ntsiag to tsis hnov dab tsi li. Ua cas ob lub qhov muag nrad cia li ploj ntais thooj txhij thaum nkawd tua es phom Hmoob nrov nkig nkuav tag nrho ntawd lawm. Ua cas txhua yam nyob tus ywb yees ntsiag to, tsis hnov suab sab dab tsi li lawm ntag. Ob tug tua uas yog tus Hmoob thiab tus Nplog thiaj li hais kiag rau cov hais tias, Nej saib zoo li cas xwb, nej saib puas pom dab tsi khiav thiab puas hnov dab tsi quaj? Thaum wb tua phom ncho pa dhau lawm wb tsis pom dab tsi li, es nej saib puas pom dab tsi? Cov co co taub hau thiaj teb rau nkawd hais tias, Ub, ua cas neb tua ntsiag to xwb tsis muaj dab tsi li as? Ntshe neb ob tug ko qhov muag txaij xwb pob, los yog neb pom tej kab pog laug tsov loj loj nyob rau nram tej es qhov muag txaij txaij ntsa ntsa, es neb txawm ua siab yau neb tua xwb, tej zaum tsis muaj dab tsi. Nyob twj ywm txhob tua tua phom, sawv daws nyob twj ywm mloog seb puas muaj dab tsi nrov na. Ces sawv daws txawm rov qab nyob ntsiag to ib nyuag pliag zoj kiag ntawd xwb, ua cas txawm sim hnov sib sib tham taug kev puag tod los, ho pom taw ob lub teeb mas ciaj lam lug thiab pom kev ntsa thuav tod los. Ces ua cas los los tshwm plaws no, ho yog kiag tus Leej Kuab thiab tus Toj Xeem Nplog. Ces los tshwm plaws ces cov txawm hu zom zaws hais tias, Ua cas neb twb tias neb mus ib hmos tag kis neb mam li los no, ua cas nyuam qhuav ib tag hmo dua zoj xwb, neb txawm sim rov qab los lawm es tsis muaj tsiaj los los? Thaum no tus Leej Kuab thiaj li teb ntua rau cov nyob rau hauv lub chaw pw hauv hais tias, Ab, no no es wb zov tsis tau, wb thiaj li khiav rov qab los lawm xwb os. Thiab zoo nkaus li tsis tshua tau luag pes tsawg thiab tsis muaj tsiaj los lawm ces tej zaum ntshe peb yuav tsis zov ntxiv lawm. Yog li no nej cia li tawm los es nqa nej cov nra thiab los ntim cov nqaij no, es peb cia li yuav mus tam sim no peb maub mus, ces tej zaum tag kis xwb peb yuav txog puag nraum roob nab lawm. Peb mus li ib ob hnub ntxiv xwb ces txog puag nraum zos Pub Thawj lawm, es tej zaum peb yuav mus tsev, peb yuav tsis zov ntxiv lawm na. Es nej cov hluas kav tsij npaj nej cov nra so tawm los peb yuav mus tam sim no lauj. Thiab tus Toj Xeem Nplog txawm hais ib los ntxiv hais tias, Yog lawm los mas cov hluas, wb mus zov tod no tsis muaj tsiaj dab tsi los li lawm, ces laj laj zov thiab tsis li los tsis tau luag thiab. Tsis tas li ntawd los no no li. Yog li no nej cia li tawm los los npaj nej cov nra tso, tej zaum peb yuav maub mus tsev, peb yuav tsis nyob ntxiv lawm na. Ces cov hluas uas nyob rau hauv lub chaw pw uas yog plaub tug tswv zos Hmoob thiab plaub tug tswv zos Nplog nyob rau hauv, lawv thiaj li npaj zom zaws lawv cov nra thiab qhib kiag lub nkuaj ntawd tawm plaws los txog rau sab nraum no. Ces muaj ib tug tswv zos Hmoob txawm hais kiag rau tus Leej Kuab hais tias, Ob, txiv hlob lauj, puas tas no thaum neb tsis tau los mas peb nyob rau tom chaw no, neb puas yuav hnov wb tua phom mas? Puas tas mas wb pom ob nkawg qhov muag ciaj liab ploog nram koog zoov nrad tuaj. Ces kuv thiab tus phooj ywg Nplog wb xuas ib leeg ib phom rau tag, ob lub qhov muag ntawd txawm cia li ploj ntais mus, thiab txhua yam ntsiag to lawm, mas txawv kawg nkaus li. Ntshai tias tsam peb maub ntuj teb tag hmo li no mus tsev es ho tsis tau luag xwb lauj. Ces tus Leej Kuab txawm teb kiag rau tus tswv zos Hmoob ntawd hais tias, Tsis ntshai, twb nrog wb lawm tsis muaj dab tsi os. Kav tsij ntim nej cov nqaij qhuav tsuag tsuag tso peb yuav maj mus lawm. Ces lawv txawm los ntim tsuag tsuag lawv cov nqaij mos lwj thiab cov nqaij npua teb nyob rau sab nraum no. Ces tus Leej Kuab thiab tus Toj Xeem Nplog txawm taws kiag nkawd ob lub teeb ciaj lam lug ua ntej loo, ho dua li cov ces txawm lawv qab liag. Lawv txawm mus ib nyuag qho deb nkaus li daim nyuag teb pob kws rau tom ntej tod xwb. Ces tus Leej Kuab txawm hais kiag rau cov tswv zos Hmoob thiab cov tswv zos Nplog hais tias, Cov hluas, nej nyob ntawm no tos na. Wb tsis nco qab nqa wb ob rab phom lawm, wb muab tso rau tom lub poov tod lawm, wb rov qab mus nqa wb ob rab phom tso, wb los peb mam li mus os. Ces tus Leej Kuab thiab tus Toj Xeem Nplog nkawd txawm cia li taws kiag nkawd ob lub teeb ciaj lam lug taug kev mus rau puag tom lub poov lawm. Ho dua li cov, ces cia li tsis paub dab tsi li, cia li so thiab nyob zom zaws ntawd tos tus Leej Kuab nkawd no. Ua cas tib pliag ntawd ntsiag to tsis muaj suab sab dab tsi thiab mus ntev loo, ua cas tsis pom tus Leej Kuab thiab tus Toj Xeem Nplog los li lawm. Ua cas tos nco xwb txawm sim dhia loo ob tug tsov txaij mas loj tsis loj tuaj, tib teb npuav nkaus ib tug Hmoob lub xwb qwb, thiab muaj ib tug dhia loo tuaj tib teb npuav nkaus ib tug Nplog sab xwb pwg. ces muab ob tug no kwv loo fiav si npaum nkaus li miv kwv nas, nrov rig rig ruag ruag nrov tooj tsuag puag tom hav zoov, ploj ntais tod ntsiag to lawm. Tsuas hnov tus Hmoob thiab tus Nplog ob lub suab mas quaj ntsaj laws ntsiag to puag tod tuaj. Thaum ntawd ces ua rau cov Hmoob thiab cov Nplog ntawd mas ceeb loj heev, lawv mam li nthos nkaus lawv cov phom los mus tua pig pig poog poog lawv qab, ua txim mas ya tej ntshua rau puag tod lawv qab lawm xwb, tiam sis yeej tsis raug li. Ces thaum no cov Hmoob thiab cov Nplog txawm cia li pib ntshai lawm ntag. Tam sim ntawd ces cov Hmoob thiab cov Nplog nyias cia li tswm tsuag tsuag nyias cov phom kom khov kho li qhov qub thiab npaj tos. Thaum lawv tswm tsuag tsuag tau lawv cov phom thiab rov qab muab lawv cov tsau coj los mus tsa kiag siab siab kom pom kev lam lug, ces ua cas txawm siv maub rig rig ruag ruag tau los tshwm plaws, ho yog Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog. Thaum no cov Hmoob thiab cov Nplog mas ua ntsej muag puas tag, ho tshee nuj nas lawm xwb. Ces Tuam Leej Kuab txawm hais kiag rau sawv daws hais tias, Cov hluas, wb mus lawm es nej tua dab tsi? Cas nej tua heev ua luaj li? Tiam sis cov Hmoob thiab cov Nplog ntsia ua cas Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog los tod los tsis nqa phom tsis nqa dab tsi li, thiab tsis taws ib lub teeb tsis taws ib teg tsau ua cas cia li pom kev maub tod los. Thaum no muaj ib tug tswv zos Hmoob thiaj li xav kiag tau hais tias, Ob tug no mas tsis yog Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog lawm lauj, ntshe peb raug cov dab no dag lawm. Ces tus Hmoob ntawd thiaj li nthe nqho rau cov thiab cov Nplog hais tias, Peb cia li tua kiag xwb, ob tug no yeej tsis yog Tuam Leej Kuab nkawd li lawm. Thaum cov Hmoob thiab cov Nplog nthe nqho li no tab tom yuav npaj nqa lawv cov phom xwb, ua cas Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog ntawd tib plhaw tod tuaj, txiav ntshis tau ob tug tshuav txaij mas loj tsis loj, tua tib teg npog luas ib tug Hmoob thiab ib tug Nplog, muab cab loo npaum nkaus li miv kwv nas nrov tsis tsuag rau tom hav khaub, ua nws hnov tus Hmoob thiab tus Nplog ntawd ob lub suab mas quaj tuag luab ntsiag zoj rau tod. Ho dua li cov ces tua phom pig pig poog poog ua nws txim mas ya liab vwj vog, ncho pa lug lawv qab, yeej tsis raug ob tug tsov ntawd li. Thaum no ces tshuav cov seem ntawd ces ntshai heev tshee nas, thiab ua ntsej muag puas tag ib ce tuag tag khiav tsis tau. Tej tug ces zaum hauv av ua ncej puab tuag tag li tuav rawv rab phom, twb tsis muaj zog tsa rab phom coj los mus tswm tag nrho li lawm. Thaum no ces tsuas tshuav lawv plaub leeg uas yog ob tug Hmoob thiab ob tug Nplog lawm xwb, ua rau lawv ntshai heev li. Lawv thiaj li tswm tsuag tsuag tau lawv cov phom dog dig tag nrho, ces lawv thiaj li tso kiag nrab qaum los mus sib ib, thiab tuav rawv lawv cov phom khov kho taw rau tom tej, yog pom dab tsi ces tua kiag lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd ces Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog, nkawd yeej nyob rawv puag tom lub poov nyob rau puag saum lub lawj. Ua cas nkawd nyob rau tod mloog tuaj rau puag tom chaw tom no, mas yuav mus tua phom heev ua luaj li npaum nkaus li ua ib ntsug rog tom no, ntshe tua muaj li 10 tawm phom tom no tuaj lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus toj xeem Nplog hais tias, Ub, tsis tau lawm lauj, tej zaum tom chaw tod muaj xwm lawm ntag. Tau wb nyob tav no ntsiag to tsis hnov suab sab dab tsi li los, vim yog tshwm sim teeb meem rau lawv cov tom chaw pw tod lawm. Yog li no wb cia li nqis mus tam sim no, tsam ib pliag ntev tshaj no tuaj lawv cov nyob rau tom chaw tod haj yam yuav ntsib kev phom sij. Thaum no Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog, nkawd thiaj li nqis tsuag tsuag saum lub lawj saud los txog ntua rau hauv poov hauv no. Nkawd mam li los mus txog ntua rau sab ntug poov tim no, Tuam Leej Kuab saib no ua cas nws tus nyuj tooj daj uas tus tub hluas pas tas nqa los ntawd mas zuav tag li. Tuam Leej Kuab thiaj li muab khaws nkaus ntsaws kiag rau hauv nws duav siv. Tuam Leej Kuab nkawd thiaj li saib zog pem toj no ua cas ntawm qhov chaw uas puas tas tus tub hluas los mus sawv ntawd ho tsis yog hneev taw neeg, tib tug hneev taw tsov mas loj tsis loj, tseem loj tshaj li cov tais ntim. Txiv neej yawg txhais tes nrhab mas twb khwb tsis tag tus hneev tsov ntawd. Tuam Leej Kuab nkawd thiaj li taug loo tus hneev tsov ntawd qab no ua cas ncaj nraim los mus rau puag tom lub chaw pw lawm. Nkawd thiaj li ceev nrooj lawv liag lawv qab los mus seb cov nyob rau tom chaw pw no nyob li cas lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, ob tug Hmoob thiab ob tug Nplog uas tso nrab qaum sib ib tom no mas yeej tsis tau luag txav taws thiab khiav mus rau qhov twg li lawm. Lawv mas tuav rawv lawv cov tsau thiab lawv mas tuav rawv lawv cov phom tig rau tom tej lawm xwb ntag. Ua cas tos nco xwb tawm plaws ob tug tsov mas loj tsis loj tib plhaw los tib teb txawb ntua puav kiag lawv. Ib tug tav nqav kiv yees rau sab pem ho ib tug tav nqav kiv yees rau sab nram no puav kiag lawv rau hauv nruab nrab. Ob tug tsov mas loj tsis loj duav mas saj cees. Tej laus hais tias luaj nkaus li ncaim nees, tiam sis ob tug ntawd mas tseem loj tshaj cov ncaim nees, thiab duav mas ntev heev saj cees kwv tw sua yiv. Taub hau mas loj li loj hlaws hlo kaus hniav, luaj nkaus li txha kws daj, hwj txwv mas luaj nkaus li koob tsaug laim ntoos. Tib tug pob ncauj mas dawb paug ho nyooj laws zam zis. Thaum no lawv plaub leeg ntawd ob leeg thiaj li tso ntua rau ib tug, ob leeg tso ntua rau ib tug. Thooj txhij nyem tib teb ua nws plaub rab phom Hmoob nrov nkig nkuav. Ua cas ob tug tsov ntawd ncho ncho taub hau xwb quaj nyooj laws. Ob tug tsov ntawd tab tom zam zis yuav dhia rau lawv plaub leeg ntawd lawm. Ua cas tos nco xwb hnov ob lub suab phom tib teb nkig nkuav tom no tuaj mus, xa tib teg tus sab pem ua nws ntxeev tiaj hlo nrig nphau ntso, huab cheej pig pig poog poog tam sim ntawd sawv tsees ncho ncho taub hau ua ntshav si lawm, tiam sis tsis khiav li nyooj laws zam zis los xwb. Ho tus nrad los xa tib teg ua nws ntxeev hlo tuam tuam, taub hau ntshav si lawm ncho ncho sawv tsees rov qab los zam zis xwb. Sawv daws mam li ntsia ua cas Tuam Leej Kuab thiab tus toj xeem Nplog tib teb los tshwm plaws ntawd, tsa loo nkawd ob lub teeb kab kiag rau ob tug tsov mas pom tseeb tsis tseeb ob tug mas loj li loj. Thaum no ces ua rau ob tug Hmoob thiab ob tug Nplog mas ntshai loj heev, xyov tus twg yog tus tiag ho tus twg yog tus cuav li lawm. Tiam sis Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau ob tug Hmoob thiab ob tug Nplog hais tias, Txhob txhawj cov hluas, ua li cov dua twg tag lawm ua cas tshuav nej plaub leeg lawm xwb? Thaum no ob tug Hmoob thiaj li quaj da lua thiab tshee na rau Tuam Leej Kuab hais tias, Tij laug, neb mus lawm xwb ces ua cas muaj tej xwm txheej txawv txawv, ces ob tug tsov no twb los muab lawv plaub leeg tom tuag tag lawm, tsuas tshuav peb plaub leeg ntawm no lawm xwb. Yog neb los tsis ncav sij hawm mas ntshe peb twb tuag tag lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus toj xeem Nplog hais tias, Txhob txhawj, tsam no ces ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm, peb kawg nrog ob tug nyuag no sib ntsuas zog tam sim no lawm xwb. Ob tug tsov mas zam zis pem zam zis nrad los. Tuam Leej Kuab thiaj li de loo tau ib thooj quav ciab hauv nws lub txwm los, puab tsuag tsuag tau kiag ib tug moj zeej quav ciab tshuab tsuag tsuag khawv koob, pov rhees hauv av, ua cas txia ntshis tau tib tug neeg zoo nkaus li Tuam Leej Kuab tsis txawv li lawm ntag. Tuam Leej Kuab thiaj li qhib plho nws lub txwm thau kiag tau ib lub noob taum pauv dub los txog ntua txheev tsuag tsuag khawv koob rau lub noob taum pauv dub ntawd, muab kiag rau tus moj zeej quav ciab uas zoo nkaus li Tuam Leej Kuab ntawd nqos kiag rau hauv qhov ncauj lawm. Tuam Leej Kuab tus tiag tiag ua li cas thiab hais li cas, ces tus nyob rau tod yeej ua kiag li ntawd thiab hais ib yam nkaus li ntawd. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau sawv daws hais tias, Nej txhob txhawj, txhob ntshai na, txawm nej pom wb zoo li cas los nej txhob ceeb os. Tuam Leej Kuab thiaj li txav zog tom ntej txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, txia ntshis tau tib tug tsov txaij mas loj tsis loj. Tuam Leej Kuab tus moj zeej quav ciab uas zoo nkaus li nws tus kheej ntawd los txia ntshis tau tib tug tsov txaij loj tib yam nkaus li. Tos nco xwb ob tug tsov dab tod tib plhaw ya loo ob tug tsov mas duav ntev li ntev tod tuaj. Tuam Leej Kuab nkawd ya loo tom no mus plaub tug tsov sib ntxo sib tog sib txo siav mas muaj ceem tsis muaj ceem, sib npuaj mas ua hav zoov mas ua zog koog ho hav zoov mas ntxhe ntws xwb. Thaum ntawd ces cov Hmoob thiab cov Nplog ces tuaj tom no ces tuav phom khov kho, tiam sis twb tsis nco qab tshwm tshuaj phom tag nrho thiab tsis nco qab tshwm mos txwv li lawm. Ua cas plaub tug tsov ntawd sib tog sib tog sib tog mas ua ib cheeb tsam ntawd, tej ntsuag xyoob ntsuag ntoo uas luaj nkaus li caj npab ntug mas lov tag ntsoog tag, ho tej av ntawd mas ya txawv pes txua ho ya tsig nqug, npaum nkaus li ob tug heev nyuj thiab ob tug phaw twm sib nraus ntawd. Sib tog muaj ceem heev lauj, ua hav zoov mas ua zog koog xwb. Tib pliag ntawd Tuam Leej Kuab ntxo tib teg npawv nkaus ib tug tsov qus ntawd hlab pas nchos ob peb teg tso plhuav, ua nws tus tsov qus los yog tus tsov dab ntawd nti nti, ua ntshav txiav txev los mus. Tuam Leej Kuab uas yog tus tsov txaij tib plhaw zam zis tom no mus npuaj tib teg tus tsov dab ntawd ntsej muag ua nws ntuag loo ob peb kab mas ntshav ntws si liab ploog, ua nws ib tug tsov dab ntawd quaj tib suab dhia nrov mloog rau tom hav zoov lawm. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li tig loo los mus pab nws tus moj zeej quav ciab uas yog txia ua ib tug tsov ntawd. Nkawd ob leeg thiaj li sib koom tom ib tug tsov dab uas tseem nyob rau tod. Nkawd ob leeg thiaj li zam zis puav kiag tus ntawd rau hauv plawv thooj txhij dhia mus, xa tib teg Tuam Leej Kuab npawv nkaus tus tsov dab ntawd lub xub qwb nchos ob peb teg tso plhuav, npuaj khawb tib teg tus tsov dab ntawd tej ntsej muag mas ntuag tag li. Tiam sis tus tsov dab ntawd mas thev heev nyooj laws qhov muag ciaj liab ploog, dhia tod los mus npuaj tib teg ua nws Tuam Leej Kuab uas yog tus tsov txaij pov rhees tom no, ua nws txia ntshis rov qab los yog neeg, hauv siab ces ua nws hle taw qaib liab vog xwb. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob zaum kiag tom no, txheev kiag nws cov khawv koob dab mus txhawb ntxiv rau nws tus tsov quav ciab ntawd. nrog tus tsov dab tod sib ntxo sib txo siav mas muaj ceem tsis muaj ceem. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li saib zoj tsis tau lawm. Tuam Leej Kuab tus tsov quav ciab ntawd ces raug tus tsov dab muab mos thiab muab npuaj tuaj hauv qab, muab khawb muab ntxo mas ib ce ntuag tag li. Thaum ntawd mas hnov mob Tuam Leej Kuab hauv siab ib teg ib teg deeg daws deeg daws, ua rau Tuam Leej Kuab khoov ntshis ntuav kiag tau ib khaws ntshav tam sim ntawd. Tuam Leej Kuab thiaj li ntho nkaus ib rab phom Hmoob coj los tswm tsuag tsuag, tsuab kiag tau ib qho me nyuam av tso plhuav rau hauv, de kiag tau ib daim nplooj txheev tsuag tsuag khawv koob, muab chob kiag rau rab phom ntawd lwg ti nkaus nram hauv paus no txhos caug ntua. Tsom ncaj ncaj tus tsov dab uas tab tom caij rawv Tuam Leej Kuab tus tsov quav ciab es ntxo hav heev ntawd. Tuam Leej Kuab nyem tib teg ua nws nrov poog nkig nkuav tam sim ntawd ua nws tus tsov dab ntxeev hlo sab tod tuam tuam, ua nws tus tsov dab ntawd sawv tsees zam zis quaj nyooj lawm tib suab, tib plhaw ua nws yaj ntshis ua nws khaub co nto rau tom hav zoov. Tib pliag ntawd xwb hnov ob lub suab tsov mas quaj nyooj lawm puag pem roob tuaj, ces txawm cia li ntsiag to lawm. Thaum no mas Tuam Leej Kuab tus tsov quav ciab ntawd mas ntsoog thiab tu tag ua ob peb ya rau ntawd, cia li txia ntshis los yog tib thooj me nyuam quav ciab me me. Thaum no Tuam Leej Kuab tej tsho mas ntuag tag, tej hauv siab tej caj dab mas hle tawv qaib liab vog xwb. Tuam Leej Kuab thiaj li hais kiag rau tus toj xeem Nplog hais tias tsis tau lawm, tsam no tsis tau pom kev thiab tseem tsaus ntuj heev li. Yog tias peb mus mas yuav phom sij, peb txhua tus cia li rov qab muab kev mus pw rau tom peb lub qub chaw tam sim no mas thiaj li yuav tsis phom sij lawm xwb. Tuam Leej Kuab lawv thiaj li sib maub sib ntoog sib ntoog rov qab loo los rau tom lub chaw pw tom no. Mas cov Nplog tsis tau pom dua thiab tsis paub hais tias Tuam Leej Kuab txawj tej txuj zoo li no. Cov Nplog mas ntshai tsis ntshai yeej tsis muaj peev xwm los mus zaum ze Tuam Leej Kuab li lawm. Tus toj xeem Nplog los zaum deb li deb nrog Tuam Leej Kuab tham thiab tshee na lawm xwb. Tus toj xeem Nplog thiaj li hais rau Tuam Leej Kuab hais tias, Ub, xeeb, ua cas koj yuav mus txawj ib co khawv koob txawv tag npaum li no? Kuv tsis tau pom dua kiag li. Yog hais tias txhob yog koj mas yog lwm tus mas kuv yeej tua kiag lawm ntag na. Vim hais tias koj cov khawv koob no txawv dhau lawm, muaj peev xwm txia tau tej tsiaj qus no tib si li. Zoo qhov peb yog phooj ywg zoo, txhob yog li ntawd es yog lwm tus tsis tau paub dua, mas yeej xav tias yog dab yog tsov xwb, ntshe yeej tsis tau luag nrog koj nyob li lawm lauj. Tuam Leej Kuab thiaj li hais rau tus phooj ywg Nplog hais tias, Txhob txhawj, tej khawv koob no yeej ib txwm txawj ntev los lawm, tiam sis tsuas yog tsis tau nthuav rau nej pom xwb. Tiam sis txawm nej pom li no lawm los ua twj ywm txhob coj mus tham rau leej twg mloog. Thiab tsis tas li ntawd los tsam no twb ze rau qhov yuav pom kev lawm. Peb sawv daws nyias kav tsij npaj nyias tej phom kom khov khov, thiab sawv daws yeej meem ceev faj, peb ua tiag tiv nyob kom kaj ntug tso peb mam li mus tsev. Thaum no Tuam Leej Kuab thiaj li los mus txheev kiag khawv koob tshuab kiag rau nws cov nyuj ncau uas nyob rau hauv lub pob tawb hauv, lawv twb tsis tau muab qhib li. Tuam Leej Kuab thiaj li tib teg qhib plho lub pob tawb ntawd xwb, cov nyuj ncau mas ya tawm phij phij phooj phooj hauv tuaj mus mas quaj mas nqov nrov mog ho nqov nrov poog rau ub rau no xwb ntag, ho ya mas tsis paub hais, cuag nkaus li ib co nquab dais ya ncig lawv ib hmos kaj ntug plaws, tag kis twb pom pom kev lawm. Tuam Leej Kuab thiaj li txheev loo khawv koob rau nws cov nyuj ncau ntawd ya nrov fwj muab loo kev ua ntej. Tuam Leej Kuab thiab cov kwv tij Nplog lawv thiaj li lawv qab liag los mus. Lawv thiaj li los mus tsoo tau ob hnub, tsis muaj dab tsi raws lawv qab li. Lawv thiaj li tsoo los mus tshwm plaws rau puag nram zos Looj Ceeb uas yog nram zos Nplog nram no. Lawv thiaj li mam rov qab los mus caij lawv cov nees nram no, thiab faib tau ib co nqaij qhuav rau cov kwv tij Pub Thawj. Ces Tuam Leej Kuab thiab cov kwv tij Nplog nrog rau tus toj xeem Nplog, lawv thiaj li ua ke rov qab los mus rau sab Pham Kheb ntawd lawm. Tiam sis lawv twb tsis paub hais tias muaj ib yam dab tsi tab tom soj lawv qab thiab taug lawv lws los mus txog ntua rau puag tom zej zog lawm thiab. Yog li no ib tsoom phooj ywg tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws, peb sawv daws mam li sib ntsib dua.